Ini menggambarkan bagaimana seseorang batuk-batuk, batunya cukup keras dan cukup membuat lehernya capek ya, batuk-batuk seperti ini. Nah, nanti seorang alumni kita akan mengobati dengan air putih yang diberikan energi dengan niat hati yang ikhlas untuk menyembuhkan, mengobati batuk-batuk. Saya coba obatin ya. Dengan konsentrasi, saya salurkan energi dengan niat agar sembuh, lalu diberikan kepada orang yang batuk tersebut. Energi tadi masuk ke dalam tubuhnya melalui air putih, insya Allah akan merasa lebih enak dan mulai sembuh. Karena rasanya sudah enteng Pak.